Hello? Yo, Michael, wah a gwaan, bredda? Who this? A mi, man, Romaine, man. Romaine? Nobody name. Yuh nuh memba Romaine, man? Peaches bwoy, Romaine, man. Peaches Romaine. Wah gwaan, bredda? Yeah, bredda, wah a gwaan, mi G? A long time wi nuh talk, yuh know, bredda. Man, a long time yuh nuh talk, man. Couple years well, man. Couple years well. Yuh see mi? Yeah. How yuh get mi number? A Jeremiah gi mi yuh number, man. Jeremiah gi mi yuh number. Yeah, man. Alright. So wah gwaan, Romaine? By the way, a what time now? Yuh know seh about inna 2 o'clock bells dem time deh. After 2? So wah gwaan, yo? Everything alright with yuh? Is a emergency or something? Why yuh a call mi? No, bredda, man, everything good, man. Mi just a seh, yuh know, a long time mi nuh talk to yuh, and mi get yuh number, and mi seh mi a go waan hold a reason. Feel like reason? 2, alright, hear mi, hear mi. So wah gwaan, yo? Mi have a early morning, bredda, right? And mi a try get some rest and things, so hear mi a go beg yuh do. Call mi back bout inna di, well, I seh no, bout inna di 8 o'clock or dem time inna di morning, alright? Oh, yuh have a early morning. But hold on, hold on, before yuh hang up di phone, bredda, before yuh hang up di phone. Yuh seh yuh a go far inna morning, man. Oh, so that's why yuh call mi. But mi just a seh, yuh know, mi hear seh yuh a go far inna morning. Yeah, mi a go New York a morning, bredda. Mi a go New York a morning, yuh see mi? So mi auntie fall out last month, right? So mi haffi go up fi di funeral 'cause she basically grow mi, yuh know, mi mother never deh bout, so. Yuh know, mi just a go up and go visit di family. So yuh know, people a go dead, yuh know. But mi just a wonder, yuh know, if yuh coulda carry up a thing fi mi. Fi yuh gi mi mother, yuh know, and she have something fi gi mi. So mi wonder if yuh coulda collect it from her and thing, yuh see mi? Nah no plans a carrying up nothing fi nobody, nor carrying down nothing fi nobody. Nah go lie to yuh. 'Cause it's a quick trip, yuh know. All mi a carry a likkle carry on, yuh know. One pair a shoes, di clothes dem mi a wear go di funeral. So yuh seh yuh cyaan do dat fi mi? 'Cause mi nah stay fi more than bout a 3 day or so. But mi need fi get some rest. Yuh know, mi waan tell yuh something long time, bredda. Wah yuh waan seh to mi? Yuh a mean bredda, yuh know. But bredda, mi nah try. Nah, that's why mi stop talk to yuh, yuh know. Oh, so that's why yuh don't talk to mi much years now. Plus I hope seh all yuh wake up all a morning early, yuh know, yuh miss yuh flight, yuh know. If yuh miss yuh flight, man, mi a pray seh all yuh suitcase overweight and dem seh dem cyaan take yuh. Really, bredda? Now if yuh nuh miss all yuh flight, mi a pray seh all di plane broke down and cyaan take off, yuh know. Bruh. And if dat nuh happen, mi a pray seh when yuh reach over deh, yuh know, dem hold yuh a customs and carry all dem a room and dig yuh up and ship yuh back a yard, yuh know. And if dat nuh go on, yuh know, mi a hope seh when yuh reach outside, di people dem fi pick yuh up forget bout yuh, yuh know. Cyaan find yuh and yuh lost, yuh know. Oh, dat yuh really, oh, wow. 'Cause yuh a mean bredda, yuh know. That's why mi nuh like call beg people nothing, yuh know, 'cause unu a some mean, yuh know. Mean, yuh know.